Estamos en otro video más. ¿Qué piensan? Nuevo video con spinner. Nuevo spinner. Nuevo spinner. Con luces. No se puede ver. Apagamos la luz. A ver si se ve. ¿Se puede ver? Ahí. Se puede ver. Y cada vez que lo apretás, cada vez más lento. Esperen que voy a prender la luz. No veo nada. Ahí está. Este video con el spinner va a ser muy especial porque este video va a ser con nuevos trucos y nuevo cambio de actitud en los videos. No, mis ojos, combina con mis ojos. Mis ojos son verdes. Ah, y también me puse tatuajes. De Yokai Watch. Whisper. Sí, lo odio a Whisper. Lo odio con toda mi alma. Pero no estamos para eso. Así que empecemos acá. Tarararán, tan tan. Vamos a empezar con los básicos. Una luz. Gracias, luz. Luces, dejen que prender. Gracias. ¡No se dejan de prender, idiotas! Poneme el cabello sobre la cama, ¿eh? Los trucos básicos del spinner. Ahora las dos se prendieron. ¿Te voy a estacionar? Esperen. Tengo un ángulo mejor para el video. Ahí está. Uy. ¡Que se van a ir los jugadores, por favor! Tarararán, tan un ángulo más lejos. La cámara. Ahí está, el mejor ángulo. Ya está. Odio mi vida. Esta es la fiesta, el día de mi muerte. Ok. No les miento, estoy grabando hace más de una hora. 4 horas. 4 horas. Estoy grabando esto. 5 horas.
de Fermarade. A ver, dejémonos de hacernos los de... ¡No había salido para su abuela! ¡Ya! Ahora vamos con otro truco. Y ahora prendí las luces. Y ahora se apagaron. 3, 2, 1. Ay, no, a ver, pare. Los 158 años después. Estoy grabando, ¿no? Estoy grabando. No sé si sigo grabando. Estoy grabando acá de 8 horas que estoy grabando. Qué calor que hace con este gorro. Ahí que nadie te quiere. El pelo todo de estar. No, mejor no lo pongo, me lo pongo. Es muy suave. Muy suave. Y ahora, estoy en mi cama. Te lo juro que en cama todavía ni la armé. Así que, ¡a la miércoles! Espero que estos fines te inspiren. Ya está. Sí, lo pisé. Abajo de fin. Lo puse junto a la uña, ¿eh? No, pero me tengo que hacer los anteojos para esto. No, con la pera. ¡Deja de caerte! Así pues como un hippie. Voy a estar atrás. Parece que tenía el pelo. Me sale. Chicos, me salió. ¿Por qué me saqué los anteojos y le hice la pera? No sé si salió porque no lo vi tan... Hace 9 horas que estamos grabando, ¿ok? Termina la grabación. Tarararán, tan tan.